Ah, hey, wat is dat Beer koolt. Dat kannst ja nich drinken. Du, Trudi, Trudi, bring mi en Beerwarmer. Ah, wat is de Beer koolt. So, dor hest du Beerwarmer. Drinken kannst du den nich, ja? Kann ik. Dat is schon mooi. Dor bün ik blied över. Moin. Moin. Ja, wat is dat denn? Sittst nu al to Beer drinken? Ja, dat is ja nich mien Beer. Dat is Oll sien. Ach so, weetst wat, dat döggt ok gor nix, ne? Fröher, dor harr ik ok mal en Fründ, de drunk ok immer Beer. Aver ik nooit. Wann harrst du en Fründ? Un wo is de afbleven? De is utwannert. Wat, utwannert? Na Amerika hen oder wat? So wiet doch nich, bloots bit na Büren hen. Ja, wat bruukst du denn för Utwannern? Du, wat wullt du överhaupt hier? Du, uns Pastor, de hett wat heel Nees mit di. Ja, nich mit di, aver mit dien Ollen. Wat? Wat Klingelbüdel verloost? Nee, so wat doch nich. Nee? He plaant eerste Diamant 'ne Konfirmation in't Dörp. Un dat sall wat heel Besünners worrn. För wen is dat denn? För dejenigen, de 100 Johr konfirmeert sünd, oder wat? 100 Johr, quäl doch nich so'n dumm Tüüg. 60 Johr genügen ja woll, of nich? Ja, heel wat Besünners, dat kann ik mi vörstellen. Dat kann ik mi richtig vörstellen. Leckerste un Beste warrt an Eten opfahren, Verwandtschaft kummt, ja, köönt nich genoog kriegen, un well mutt betahlen? Well mutt dat betahlen? Ik. Ik mutt all betahlen. Dor ik nich mitmaken. Ik nich. Nich mit mi. Ja, wat is dat denn? Du hier. Segg, du hest schon mal nix bi'n Pastor to doon, wa? Ja, se hett Fensterbank al afwischt un Klingelbüdel utbrungen. Dat glöövst doch woll sülvst nich, dat de Leihstück de Fensterbanken afwischt hett. Weetst du wat? Dor heff ik ok gor keen Tiet to. Uns Pastor hett mi opdragen, eerste Diamant 'ne Konfirmation in't Dörp op Been to stellen. So. Ja, nu segg bloots, Sieglinde, dor gifft dat ok Vanilleis. Vanilleis mit Heetkarsen. Ik kann egentlich bloots an Avendbroot denken. Oh, moin, Oma, ji hebbt nix versiet. Moin, Sieglinde. Ik wull even en bietje schoonmaken al, ne? Ja. Du, aver höör eens. Wenn ji van Kark denn keen Vanilleis maken, ne, mit de Heetkarsen. Ik weet woll een, de uns de maakt. Nich, Trudi? Wat is, worüm geiht? Wenn Tiet un Stünne is, denn sall ik di woll seggen, wat du to doon hest. Sieglinde, so is dat immer hier. Immer mutt ik dat doon, wat Schwegerollen seggen. Du weetst wat, Trudi, denn geiht di dat nich anners as mi. Ik mutt ok immer dat doon, wat Pastor seggt. Wi plaant ja de eerste Diamant 'ne Konfirmation in't Dörp, ne? Ja. Un ji as Kinner mutten en bietje mit organiseren. De Ollen, ne? De kriegen dat ja seker nich mehr op Rieg. Wie, wat wüllt wi nich mehr henkriegen? Also, uns holten Hochtiet, ne, de hebbt wi ja noch goot organiseert, ne? Oh, dat is man nett to kort. Ja, dat is ja man nett to kort 40 Johr her. Oma, nu maak jo man keen Sörgen, jo Trudi maakt dat al. Trudi? Ja. Dor bünt ja ok en heel Bült, de keen Kinner hebbt, ne? Ja. Kunnst du di villicht en bietje üm kümmern? Pastor un Kark, de wassen di dor leep dankbar för. Ja. Ja, egentlich kunn ik dat woll. Du, aver weetst wat, ik heff al twee Stück van de Zoon, ne? dat is all op Stick. Du, un wenn he dat genau weten sall, dat dünkt mi noch to wohr, ne? Dat is goot. So, un ji beid Ollen, ji köönt woll en bietje na buten keien gahn un denn kieken ji even, wo Bohnen stahn, ne? Gaht man denn los. Dat seggt se immer an us. Letzt Mal hett se dat Heiligavend an us seggt. Mutt doch ok nix sien, dor lacht doch överall en Schiet. Hör even, Didi, hebbt wi nich fröher in Mai de Bohnen poot? Ja, mi is ok so. Aver dat sünd de jungen Lüüd vandaag. Dat de beid Ollen de Reev hier immer all so vull kriegt, ik verstah 't nich. Sünst bloot mit twee Mann un Mama! Wat mutt ik denn nu maken? Weetst du wat? Du kannst endlich even de Plumpsklo maken. Un Zeitung kannst ok all even snieden. So, ik dau di dat hier even hen. Wees mit de Mess vörsichtig. Un nich so lüttje Stücken snieden as letzt Mal. Dor kannst morgens nämlich nich mehr op. So, un wenn du dormit kloor büst, denn kannst du Papa sien Akkeweerspottje noch even kloor maken. So, aver Hannen waschen, bevör du de Akkeweerspottje kloor maakst, ne? Un denn mutt ik mi weer de Hannen waschen. Dat kann du maken. Aver Mama, denn mutt ik dat tweemal an'n Dag mi Hannen waschen. Dat word doch vööl to düer. Ja, du, dor hest endlich ok recht. Kiek, dat sünd al weer so lüttje Stücken hier. Wo sallst du dor nu denn de Moors mit opwischen? Du, aver so lang as de Akkeweerspottje van dien Vader is, reicht, wenn du eenmal Hannen waschen deist. Aver kiek mal, wat dat kann. Denn legg de extra för di hen. Ik söök Sieglinde. Weer de al hier? Ja, de was d'r nett, aver de is nett graad weg. Denn mutt ik ja eerst weer na Huus hen. Se mutt ja weten, wer noch allens dran is, ne? Wegen de Diamantenkonfirmation. Ja, dat heff ik höört. Diamantenkonfirmation. Also, ji van Kark, ne? Ji laten ja ok all neemoodsch Getüüg infallen, ne? Un wo sücht dat denn ut mit de Arbeit? Well sitt mit de Arbeit? Ik sitt dor mit. Aver, ja, dat köönt Se ja so ok nich seggen, ne? Ja, well sörgt denn för de Blomen un för de Kersen un dat ganze Wark? Ja, dat bünt wi doch woll. Ach, weten S' wat, Herr Pastor? Wi kamen hier foort nich rut.